Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Регина Кубайкина. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Муркаш районне 5 вырӑнтан карталаҫҫӗ. Тури Панкли ял ҫывӑхӗнче сунарҫӑ хир сысни тытнӑ. Унӑн Африка чуми пулнине палӑртнӑ. Вӗрсе хӑпартнӑ выляв хатӗрӗсем сахалланма пуҫларӗҫ. Сӑлтавӗ – прокурорсем батутсене тӗрӗслесе вӗсенче хӑрушлӑх тупни. Кашни ача валли пурнӑҫ путевки. Конференцире ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн тӗллевӗсене палӑртаҫҫӗ, иртнине пӗтӗмлетеҫҫӗ. Вӗрентӳри ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явнине Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартать. Муркаш районӗнчи Тури Панкли ял ҫывӑхӗнче сунарҫӑсем хир сыснисен шутне чакарас енӗпе ӗҫсем ирттернӗ, пӗрне тытнӑ. Ветеринарсем тӗплӗн тӗпченӗ хыҫҫӑн унӑн Африка чуми тесе палӑртнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинче Африка чуми ан сарӑлтӑр тесе черетсӗр канашлу иртрӗ. Муркаш район администрацийӗн ветеринари службин тата ытти тытӑм ӗҫченӗсен васкавлӑ майпа карантин пункчӗсене вырнаҫтармалла пулать терӗҫ. Хӑрушлӑх зони 5-20 ҫухрӑм. Унта Муркаш районӗ тата Элӗк районӗнчи сыснасем тытакан хуҫалӑх кӗрет. Сӑнав зони вара 100 ҫухрӑмра пулмалла. Кӗҫех пурлӑха туртса илмелли вырӑнсем пулӗҫ. Ҫынсенчен сыснасене илсе тухнӑшӑн патшалӑх пулӑшу укҫи парать. Хакне хальлӗхе республикӑри экономика министерствипе канашласа уҫӑмлатаҫҫӗ. Пасартинчен пӗчӗкрех пулмалла мар терӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Усал мур выльӑх хуҫисене те, сысна комплексӗсене те самай тӑкак кӳме пултарать. Пӗтӗмпе паян пирӗн республикӑра сысна тытакан 31 пысӑк хуҫалӑх ӗҫлет. Вокруг эпизоотического очага. Сӑнавпа пропуск пункчӗсемсӗр пуҫне дезинфекци ирттермелли вырӑнӗсем те пур. Хӑрушлӑх вырӑнӗнчен сыснасене, вӗсен аш-какайне илсе тухма юрамасть. Муркаш районӗнче карантин пункчӗсене хатӗрлеме пуҫланӑ. Район шайӗнче синкерлӗ лару-тӑру йӗркине йышӑнаҫҫӗ. Чрезвычайной ситуации паянхи кун режим будет тума решение кӑлартӑмӑр хамӑр комиссинчен, районти комиссинче. Пин тӑрӑхра ҫак африканский чума сыснасен пӗрремӗш хут вӑл. 14 ял кӗрет пӗрремӗш ҫак зонӑна 14. Унта паянхи кун 21 килти хушма хуҫалӑхра 57 пуҫ сысна тытаҫҫӗ. Вӗсемпе пирӗн ӗҫлемелле пулать. Ҫак сыснасене илсе тухса ҫунтарса машкӑн ун пек требовани пурте пӗлетпӗр эпир. Ҫавна валли халь паянхи каҫсенче вырӑн хатӗрлемелле, ырӑ куҫсене пуҫламалла. Ҫавӑн пекех 5 постсем размещать тумалла. Ҫулсем ҫинчен те ҫак сысна аш-какайне тата ытти мӗнсене турттарма чармашкӑн те ҫынсене ӑнлантармалли ӗҫпе ӗҫлемелле ҫак ҫавӑнпа та ял пуҫлӑхсемпе калаҫса илтӗмӗр. Вӗсем ҫак ӗҫе паянах пуҫлатпӑр тесе. Ну, шутлатӑн те ҫак вӑхӑт пурне ҫине вӑхӑтра туса ирттерсен те ҫак карантинный мероприяти ну, ытлашши тӑсӑлса каймӗ тесе, ну, хамӑрна килнӗ веҫех тума тӑрӑшӑпӑр. Сыснасен Африка чуми сикекен хӑрушӑ чир. Унпа килти тата хир сыснисем чирлеҫҫӗ. Атӑлҫи федераци округӗнче те 20 вырӑнта ку мура асӑрханӑ. Халь килти сыснасене илсе тухма, турттарса килме юрамасть. Ҫавӑнпа пӗрлех унтан илнӗ продукцине вырӑнтан кӑларма юрамасть. Ҫавӑнпа ҫак хальхи вӑхӑтра ҫырла тата кӑмпасем вӑрманта пур пирки вӑрмансем ҫӳреме чармалла пулать. Мӗншӗн тесессӗн капан вӑл пӗр капанне тытнӑ, а капан пӗччен пурӑнмасть, вӗсем ҫемьепе пурӑнаҫҫӗ. Аҫи те пур, ами те пур, ҫурисем те пур. Пӗрре кӑна чирлеме пултараймасть, чирлеҫҫӗ пурте. Ҫавӑнпа та вӗсен кайӑшӗсем ҫине пусса килте сыснасем усраҫ пулсассӑн ҫак чире киле илсе килме пултараҫҫӗ. Республикӑри район, хулара пурӑнакансен те тимлӗ пулмалла. Уйрӑмах Чулхула, Самар облаҫӗсемпе Мари, Тутар республикисемпе кӳршӗллӗ районсен. Етӗрне районӗнче те ку чир ан сарӑлтӑр тесе уйӑх каялла профилактика ӗҫӗсем ирттерме пуҫланӑ. 16-мӗш ҫулта каларӑм-ҫке тепӗр ҫул тепӗр калап. Улатӑр Порецки районӗнче тухрӗ те республика пӑртак шар курчӗ. Вӑл районсем тоже шар курчӗҫ. Унта 2 ҫул хушши сысна усрама юраман. Эп ҫавӑнпа халь сире просить тӑвасшӑнччӗ. Куҫмалла урӑх выльӑхсем ҫине. Республикӑри ҫут ҫанталӑк министерствине авӑн уйӑхӗччен хир сыснисен шутне чакарма хушнӑ. Ҫавӑнпа та сунарҫӑсене васкавлӑ вӑхӑтра путевкӑсемпе тивӗҫтерме хушрӗҫ канашлура. Чӑваш Енре хир сыснисен шучӗ кашни 1000 гектар ҫине 0,25 ҫӗрмӗшпе танлашмалла. Раҫҫейре иртнӗ талӑкра кӑшӑллӑ вирусран 800 ытла ҫын вилнӗ. Хальлӗхе ку чи пысӑк кӑтарту. Пӗтӗмӗшле илсен ковид-19 амакран 170 000 яхӑн ҫын ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Асӑннӑ хисеп Шупашкарта пурӑнакан халӑхӑн 1/3 пайӗпе танлашать. Чӑваш Енре те юлашки вӑхӑтра кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ ӳсни палӑрать. Кунсерен 7 теҫеткерен кая мар чирленине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫакна шута илсе халӑх ҫӳрекен транспортра хӳтӗлев хатӗрӗсемпе анлӑрах усӑ курмаллине палӑртнӑ республикӑри кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче. Добрый день, уважаемые пассажиры. Минтранс Чувашия, Роспотребнадзор. Проверяем соблюдение масочного режима в общественных местах, в том числе в салонах транспортных средств, в автобусах. Масочный режим соблюдаем. Ку ыйтӑва парсан, паллах, пурте йӗркене пӑхӑнатпӑр тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Анчах та хӑйсем хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курмаҫҫӗ. Тӗрӗслеме чарсан кӑна эпир автобуса кӗриччен маскӑсем тӑхӑнаҫҫӗ. Хӳтӗлев хатӗрӗпе мӗншӗн усӑ курманнин сӑлтавне кашни тӗрлӗрен хуравлать. Е курнӑ вот пурте тӑхӑнаҫҫӗ. Кунта та тоже ҫавӑн пекех. Эсир чаҫра ҫӳретӗр да, мӗнпе автобуспа? Ҫӳреп, да, эп часто ҫӳреп. Да, да, маскӑпа, да. Ҫӳременнисем пулмӑр-ха? Ну, пур, конечно, но редко кӑшӑсем, кӑшӑн тӑхӑнмаҫҫӗ, конечно. Особенно ҫамрӑксем, не ачисем тӑхӑнмаҫҫӗ. Это не это, хӑйсем амӑшсем, ҫамрӑккисем. Мӗнле шутлатӑр, мӗншӗн тӑхӑнмаҫҫӗ-ха маскӑсене? Не знаю, чем думаю. Жарко, наверное, пӑчӑ-пӑчӑ. Пин маскӑсӑр ҫӳреме юрамасть пин возрастра уже. Эсир йӗркене пӑхӑнатӑр-и? А? Йӗркене пӑхӑнатӑр-и? Конечно, обязательно. Вот автобуссенче ҫынсем маскӑсӑр ҫӳренине мӗнле шутлатӑр? Тӗрӗс-и вӑл? Ну, хӑшӗ-пӗри вӗт-ха дыхание ҫитмест теҫҫӗ. Автобуспа ҫӳрекенсем кӑна мар, водительсен те ӗҫ вырӑнӗнче маскӑпа пулмалла. Анчах та вӗсем те йӗркене пӑсаҫҫӗ. Тӑхӑнмастпӑр, тӑхӑнмастпӑр. Мӗншӗн тӑхӑнмастӑр-ши? Без комментариев. Тӳлеместпе те шутлатӑр-и? Без комментариев. Тӗрӗслевӗн витӗмлӗхӗ пур. Икӗ водитель тата икӗ пассажир ҫине протокол ҫырчӗҫ. Хутсене суда ярӗҫ. Автобус ҫинче социаллӑ дистанци тытма питӗ йывӑр. Ҫавна пула кашни пассажирӑн транспорта кӗриччен маска тӑхӑнмалла. Водительсен те смена тӑршшӗпе маскӑсене улӑштарсах тӑмалла, транспорта дезинфекцилемелле. Аса илтеретпӗр, маскӑсемпе усӑ курманшӑн ҫынсене 1 пинрен пуҫласа 30 пин тенкӗ таран, ҫынсене турттаракансене 30 пинрен пуҫласа 50 пин тенкӗ таран штрафлама пултарӗҫ. Шупашкар районӗнчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Кашни ача валли пурнӑҫ путевки. Республикӑри вӗрентӳ ӗҫченӗсем хӑйсен ҫулталӑкри тӗп пухӑвне кӑҫал ҫак ятпа ирттереҫҫӗ. Конференци эрнекун, ҫурла уйӑхӗн 13-мӗшӗнче, кӑнтӑрла иртни 2 сехетре пуҫланать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн тӗллевӗсене палӑртма, иртнине пӗтӗмлетме. Чӑваш патшалӑх университечӗн Аслӑ керменӗнчи тӗл пулӑва республикӑри вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ экспертсем, ӗҫ ветеранӗсемпе тӳре-шара хутшӑнӗ. Пухӑннисем вӗрентӗве ҫӗнӗлле йӗркелеме май паракан технологисене тишкерӗҫ, вӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курмалли мелсене сӳтсе явӗҫ. Пӗтӗмӗшле питӗ интереслӗ ӗҫсем пулса иртеҫҫӗ. Ҫакӑн пирки ӗнтӗ эпир сирӗнпе, хисеплӗ педагогсем, сӳтсе явса хамӑра валли тӗрлӗ кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ валли плансем тӑватпӑр. Ҫитӗнекен ӑрӑва пӗлӳ тата тивӗҫлӗ воспитани парас ӗҫри чи ҫивӗч ыйтӑва сӳтсе явнине Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тата Чӑваш Ен наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче курма-илтме май пулӗ. Вӗрентекенсен канашлӑвӗ 14 сехетре пуҫланать. Уйӑх каялла пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти батутсен хӑрушсӑрлӑхне тӗрӗслес тӗллевпе рейд ирттернӗччӗ. Ун чухне республика кӑларӑмра хӑш-пӗр батут хуҫисем йӗркене пӑхӑнманни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Ҫак ҫитменлӗхе куракансемпе пӗрлех прокуратура ӗҫченӗсем те сӑнаса шута илнӗ. Иртнӗ уйӑхра ҫеҫ Шупашкарти Энтузиаст урамӗнче вырнаҫнӑ вӗрсе хӑпартнӑ выляв хатӗрӗ ҫинче ача-пӑча сасси янӑратчӗ. Хаваслӑ вӑхӑт ирттермелли лапам сывлӑхшӑн хӑрушӑ пулнине темиҫе тӗслӗх те ҫирӗплетнӗ. Батутӑн пахалӑхне палӑртакан документсем пулман. Вӗрсе хӑпартнӑ хатӗре ҫӗр ҫумне ҫирӗп тыттарса хуман. Ҫитменнине тата вӑл ҫул хӗрри ҫывӑхӗнчех ларнӑ пулнӑ. Йӗркене пӑсакансене тупса палӑртас тӗллевпе хальхинче тӗрӗслеве Чӑваш Ен наци телекуравӗн журналисчӗсемпе пӗрле прокуратура ӗҫченӗсем ҫула тухрӗҫ. Анчах Энтузиаст урамӗнче пач урӑхла лару-тӑру хуҫаланать. Ача-пӑча сасси илтӗнмест, батут хуҫин йӗрӗ те курӑнмасть. Иртсе ҫӳрекенсем те вӗрсе хӑпартнӑ лапам хӑш вӑхӑтра вырӑнтан ҫухалнине сиссе ӗлкӗреймен. Не видели, когда его убрали? Нет, не видела. И здесь, да, он исчез. Тӗрӗслев ушкӑнӗ ытти вырӑнти батутсене те ҫитсе килчӗ. Мускав районӗнче вырнаҫнӑ вӗрсе хӑпартнӑ хатӗр хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнать. Анчах та кунта ачасен ҫӳллӗшӗпе йывӑрӑшне виҫекен хатӗрсем ҫук. Ҫитменнине тата сутуҫӑпа инструктор тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан ҫамрӑк хӗр те 18 ҫул тултарман иккен. Тепӗр батут та рейд ирттерекен ушкӑн куҫӗ умне пулчӗ. Унӑн хуҫи палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак выляв хатӗрӗ каҫсерен ҫеҫ ӗҫлет. Ҫавӑнпа та ӑна хӑпартса тӗрӗслеме те май памарӗ. В ходе проверки. Мускав район прокуратури тӗрӗслев ирттернӗ чухне вӗрсе хӑпартнӑ хатӗрсем ҫинче ҫитменлӗхсем палӑртрӗ. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗсене шута илсе прокуратура ӗҫченӗсем вӗсене явап тыттармалли йӗркесем йышӑнӗҫ. «Республика» кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шеверова, Павел Ракитин. Шупашкарта Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партийӗн общество пулӑшӑвӗн штабӗ уҫӑлчӗ. Ку лапама тӗрлӗ ыйтусене сӳтсе явма республикӑри экономикӑпа социаллӑ аталану ҫул-йӗрне палӑртма йӗркеленӗ. Штабӑн тӗп тӗллевӗ – Чӑваш Енре пурӑнакансен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлесси, вӗсен сӗнӗвӗсене халӑх программине кӗртесси. Ӑна ҫурла уйӑхӗнче хатӗрлесе ҫитересшӗн. Ҫавнашкал штабсене ҫӗршывӗпех йӗркелеҫҫӗ. Вӗсем пулӑшнипе ахаль ҫынсем те депутатсемпе пӗрлех тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явма пултараҫҫӗ. Кунта Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партийӗнче тӑракан депутатсем кӑна мар, тӗрлӗ общество организацийӗсен хастарӗсем халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Ҫамрӑксем те ку ӗҫрен аякра юлмаҫҫӗ. Штаба йӗркелес ӗҫ маларах пуҫланнӑ. Уйӑх ҫурӑ каялла республикӑра пурӑнакан халӑхпа, республикӑра ӗҫлекен обществӑлла профессиллӗ организацисемпе ӗҫлесе тӗрлӗ-тӗрлӗ сӗнӳсене пуҫтарса, ӑна тирпейлесе, йӗркелесе, шайсем ҫине пайласа план туса ӑна пурнӑҫлама тытӑнасси. Штабсем уҫас ӗҫ Раҫҫейӗпех аталанса пырать. Халӑх программине кӗртме суйлавҫӑсем 2 миллиона яхӑн тӗрлӗ сӗнӳ, пуҫару пухнӑ ӗнтӗ. Ҫав шутра Чӑваш Енрен те ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партишӗн ку суйлав умӗнхи программа ҫеҫ мар, малашне республика, ҫӗршыв шайӗнче ӗҫлемелли тӗллевлӗ сӗнӳсем пани те, терӗҫ штабра. Это может быть вопрос абсолютно... Кунта тӗрлӗ ыйтупа пулӑшу илме пулать. Тӗслӗхрен, тивӗҫлӗ канури, анчах та ӗҫлекен ҫынсен пенсине индексацилесси пирки, ҫавӑн пекех хытӑ каяшсен полигонӗсен ҫивӗч ыйтӑвне уҫӑмлатма хутшӑнма пулать. Ҫут ҫанталӑк, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ тата ытти тытӑма улшӑнусем кӗртесси пирки кашниех хӑйӗн шухӑшне калама пултарать. Эпир вара ку сӗнӳсене программӑна кӗртетпӗр. Ҫавӑнпа та общество пӗрлешӗвӗсен ӗҫӗ кунта питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пӗлтерӗшлӗ те яваплӑ ӗҫе чи малтан общество пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисем кӳленчӗҫ. Вӗсем ун пирки ятарлӑ килӗшӳ туса ҫирӗплетрӗҫ. Будем делать так, как в телевизоре делают. Поднимаем все. Вот так вот, да? Да. Жмем друг другу И, и показываем. Обмениваемся. Обмениваемся. Да. Эпир тӗрлӗ специальноҫпа ӗҫлетпӗр. Эпӗ, калӑпӑр, банк ӗҫченӗ. Ҫав вӑхӑтрах ял хуҫалӑхӗн малашлӑхӗшӗн те тӑрӑшатӑп. Ман тӗллев – ял-салара пурӑнакансене ҫӗнӗ программӑсем, пуҫарусем пирки каласа парасси, вӗсене малалла аталанма майсем туса парасси. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партийӗн общество пулӑшӑвӗн штабӗ Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче вырнаҫнӑ. Раҫҫейри либерал-демократсен партийӗн хастарӗсем те суйлавра хӑйсен кандидачӗсем ҫӗнтерессе ҫӗршывӑн Патшалӑх Думинче те, республикӑн Патшалӑх Канашӗнче те хальхинчен ытларах мандат илессе шанаҫҫӗ. ЛДПРӑн республикӑри списокӗнче Владимир Жириновский пӗрремӗш. Кандидатсене тӗплӗн суйласа илнине палӑртаҫҫӗ либерал-демократсен республикӑри уйрӑмӗнче. В Чувашском региональном отделении ЛДПР. Парти списокӗнче судпа айӑпланнӑ, пысӑк услампа ҫыхӑннӑ, влаҫшӑн, укҫашӑн ҫунакан, такамсене витӗм кӳрессишӗн депутат мандатне алла илес тӗллевпе пӗр партирен тепӗрне куҫнӑ пӗр ҫын та ҫук. Ҫавнашкал списоксене ҫеҫ Владимир Вольфович Жириновский ертсе пырать. ЛДПР программи ытти парти тӗллевӗсенчен пирӗн кандидатсем таса та тӳрӗ кӑмӑллӑ пулнипе уйрӑлса тӑрать. Пирӗн тӗп тӗллев – Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче 8-9 мандатран кая мар илесси. Ку пире тата витӗмлӗрех ӗҫлеме май парӗ. Иртнӗ вӑхӑтра усалпа инкек-синкекпе асра юлнӑ пулсан малашлӑхра ырӑпа палӑрмалла. Ҫакнашкал тӗллев епле пралук хыҫӗнче ларакансем валли. Вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине кӑларма май парас тесе Улатӑрти иккӗмӗш юсав колонийӗ ҫумӗнче «Аврора» реабилитаци центрӗ хута кайрӗ. Унта саккунран пӑрӑннӑ хӗрарӑмсене айӑпран тасалма, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине урӑх куҫпа пӑхма пулӑшӗҫ. Йӑл-кулӑ, илемлӗ юрӑ-ташӑ. Иккӗмӗш юсав колонийӗнче хӗрарӑмсен савӑнмалли сӑлтавӗ пысӑк. Вӗсем валли ҫӗнӗ реабилитаци центрӗ уҫӑлать. Ӑна тӗрмере ларакансене пулӑшакан регионсем хушшинчи ыркӑмӑллӑх фончӗ тӑрӑшнипе йӗркеленӗ. Раҫҫейӗпе 20-мӗш сиплевпе юсав ҫуртӗнче ҫӗнӗ пурнӑҫ илемне туйса илсе ӑна ӑнланма пур май та туса панӑ. Кунта ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме те, пӗчченлӗх витӗмӗнче шухӑша путма та, килти ӗҫсене аса илсе апат-ҫимӗҫ пӗҫерме те, япала ҫума та пулать. Айӑплисемпе тӑтӑшах психологсемпе социаллӑ ӗҫченсем калаҫусем ирттереҫҫӗ. Вӗсем хӗрарӑмсен шухӑшлавне лайӑх енне аталантарса паха енсемпе пуянлатма пулӑшаҫҫӗ. Йӗплӗ карта леш енче ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче 380 яхӑн ҫын явап тытать. Вӗсенчен вуннӑшне ҫеҫ центрта реабилитаци тухма суйласа илеҫҫӗ. Ҫак шутра ирӗке тухиччен сахал вӑхӑт юлнӑ, пӗрремӗш хут явап тытакан, хӑйсене лайӑх енчен кӑтартнӑ хастарсем. Реабилитаци центрӗ айӑпа кӗнӗ хӗрарӑмсене ырӑ витӗм кӳрсе вӗсене общество пурнӑҫне таврӑнма пулӑшасса шанаҫҫӗ уголовлӑ тытӑмра тӑрӑшакансем. Улатӑр хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Ку вырсарникун Шупашкар 552 ҫул тултарать. Чӑваш ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗ сумлӑ пулӑма халалласа тӗп хулари хальхи ӳнер центрӗнче «Савнӑ Шупашкар» курав йӗркелерӗ. Унта 30 авторӑн 180 ӗҫне курма май пур. Наци ҫурални, манӑн хула, тӑван вучахӑн ҫулӑмӗ, несӗл тымарӗсене асра тыт тата ытти те. Асӑннӑ картинӑсен авторӗ Владимир Разин ӳнерҫӗ. Унӑн ӗҫӗсенче кӑвак тӗс пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ку, паллах, ахаль мар. Ӗлӗк-авал ҫӗре хура тӗтӗм, хура тусан хупланӑ. Тӗнчери чӗрӗ чунсем выҫлӑхран вилсе пӗтнӗ. Чӗрӗ юлнӑ ҫынсем кӑвак пӗлӗт, кӑвак хуппи уҫӑласса кӗтеҫҫӗ. Ку чӑваш халӑхӗшӗн ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланасса пӗлтернӗ. Ҫак пулӑма халапсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗрремӗш ӗҫсенче аҫине, амине, ачине ҫӗнӗ пурнӑҫ ҫуралнине кӑтартас терӗм. Ҫак кӑвак хуппи тесен ученӑйсем каланӑ тӑрӑх, чӑнах та ҫӗре хура тӗтӗм, хура кӗл Хура тусан хуплани чӑнах та пулнӑ тесе калаҫҫӗ. Вулкан, пысӑк вулкан туха пуҫласан, сӗрӗм кӑлара пуҫласан пӗтӗм ҫӗре хупласа нумай чӗрчунсене пӗтернӗ. Вот вара ун хыҫҫӑн чӑвашсем саланса, ытти халӑхсем те саланса ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланӑ. Куравра 180 ӗҫ, вӗсенчен чылайӑшӗ картинӑсемпе портретсем. Унта ҫут ҫанталӑка, наци костюмӗ тӑхӑннӑ ҫынсене сӑнарланӑ. Пӗчӗкренех ӳкерме тытӑннӑ. Унтан инженер-строительнӑй архитектурно-строительный факультетра тоже унта, мӗнле каламалла, творчествӑлла атмосфера пире пулӑшса пынӑ ҫак ӳкерме. Эпӗ хам мӗн курнине хамӑн пултарулӑх шайӗпе хут ҫине ӗнтӗ вот кӑтартма тӑрӑшатӑн. Эп мӗнле курап ҫутҫанталӑка, мӗнле курап тавралӑха. Шупашкара халалланӑ картинӑсем те сахал мар. Сӑмахран, Атӑл ҫыран хӗрне, урамӗсене, хулан ҫыннисене сӑнланӑ. Картинӑсемпе пӗрлех куравра кӳлепесем пур. Курав авӑн уйӑхӗн 5-мӗшӗччен пырӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ева Крутова, Георгий Кривошеин. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепри тӗл пуличчен. Черетлӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Часах ачасем пӗлӳ ҫурчӗсене ҫул тытӗҫ. Апла пулсан вӗренӳ хатӗрӗсене туянма вӑхӑт. Пахалӑхлӑ тавара йӳнӗ хакпа туянас тетӗр пулсан, пӗр шутласа тӑмасӑр «Галамарт» лавккана ҫул тытӑр. Пӗрер тенкӗллӗ ручка, тетрадь, кӑранташ, дневник, линейка пӗтӗмпе пӗр вырӑнта. Рюкзак 699 тенкӗ. Ассортименчӗ пуян, суйламалӑх пур. Канцеляри таварӗсене йӳнӗрехпе ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 31-мӗшӗччен илме май килӗ. Наталья Анисимова «Галамарта» ятарласа Ҫӗрпӳ районӗнчен ҫитнӗ. Иккӗмӗш класа каякан хӗр пӗрчине шкула пуҫтарма темӗн те кирлӗ тет вӑл. Начальный класс ачисем валли пурте пур кунта. Хакӗсем хаклӑ мар. Йӳнӗ хаксем. Ручкӑсем яланах кирлӗ. Ачасем вӗсем ҫухатаҫҫӗ начальный класра. Вӗсем кашни кунах кирлӗ. Сентресем ҫинчи хӗрлӗ хаксем туянакансене савӑнтараҫҫӗ. Кунта кашниех хӑйӗн кӑмӑлне тивӗҫтерме пултарать. Ырӑ кӑмӑллӑ та тарават сутуҫӑсем кашнинех сӗнӳ-канашпа пулӑшӗҫ. Ман ывӑл Никита 3-мӗш класа каять. Килтӗмӗр ку Каламартра паян ручка, тетрадьсем туянма веҫех. Хакӗсем кунта хаклӑ мар, мӗн кирлине веҫех тупрӑм. Килсе ҫӳреме пурне те тав. Килсе ҫӳрӗр магазинӗнче чӑннипех те веҫех пур, ручки те, кӗнеки те, тетрачӗ те. Шкул ачи валли кӑна мар, пур валли те, пӗчӗкреххи валли те, пысӑкраххи валли те. Шкул хатӗрӗсем ҫеҫ мар, кил валли те, дача валли те мӗн кирли Каламартра пур. Кӗленче банкӑсем, утиял таврашӗ, хуҫалӑхра усӑ курмалли ытти хатӗр пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Мӗн кирлине Максим Горький урамӗнчи Волжский суту-илӳ центрӗнче тата Калинин урамӗнчи Мега-моллта вырнаҫнӑ Галамарт лавккасенче туянма пулать.